di Arema kalau main bagus itu di Arema. Tapi di luar juga bagus. Woi. Pasti. Bagus itu. Ya. Berapa bulan depan dia lepas bola ini, saya. Iya. Sayangnya dulu anu, namanya PSM lagi semua. Dia terus. Ganti ke yang muda yang